Good morning, dolok. Jotono no haino hai lamsogo tini ani tei kaisa kwtal vlog o. Tini hinkhe kok waisa bini direct norok bai thapao mui boksajago se, mane mui boksa no naijago se norok bai malai sudo. Tamoni hinkhe ang tini vlog khaiya, video rok khainai hinwi wansuk tongmani hinkhe teisa wansukha khai risi mano hinwi hinkhe. Abo khe no ang o muikhuncho rok saiphuru rogo hinkhe ang video rok khailiya ta, mane khaiya hinwi se wansuk tongo hinkhe ba hinkhe tabuk khai risi mano hinwi ko saipi ako bai mui boksana phuru hinkhe ba kaisa hai khai risi mano hinwi hino. Mane wansuk jati wngkha hinkhe bai ko abo khe no ta tabuk khai tongo. Hinkhe obo hinkhe muikhunchok bwskangni vlog o ang norokno saya diba muikhunchok kwbangma nukha bo khai hinwi hinkhe abo to kusu se balok thaka do hinkhe haiphano kholwi chajak ya mungsa chajak eko miya hinkhe kholwi naharkha ta do hinkhe tini hinkhe eko songsinai khe abono miya kholphuru bo ang video khailiya. Mankha kusuni ko phaisa pura, hwnkhe dalogo baksa hwnkhe swtwi riya do, ang khe kisa tiyari rikha, swtwi riya hwnkhe tamo jani mui bolong bolong tamo hai wngjago ta, aboni bagwi swtwi kisa tiyari rikha ta. Video kaisa edit khaijakya, tos tongo do, vlog ni bagwi video swnamjak ta, abo tini se thik khainai hin tong, somoi kwrwini bagwi video rok kaham khe wngwi maya wng tongo, wngkhe bai ta. Mai hinkhe to songya kudo mai. Hai mui simi song song sigrana kho. Mai hinkhe ulo songnai ang kaisa jaga thana hin tongo tabuk. Tabuk phungo ta ang mui boksa twlang bai ye. Thanai. Mui boksa twlang bai thana ang mai songna hin tongo ta. Tabuk hinkhe twi ko ani mui dalok baja mankha do, muikhunchok baja. Hinkhe thok hinkhe twi kisa lomsa kani ri rikha ang. Thok nangya hinkhe bo muikhunchok hinkhe tamo bahai bahai hinjago hinkhe ang. Yango hinkhe horni mui kisa tongkho tok bo hamya khaguluk songmani. Tei kunu mui songya mui sini kisa khaiya hinwi wansuk tongmani khailiya tabuk hinkhe ang thangsinai si do ready khaiya tonwi hinkhe hostel no join hinwi ang call khaiwi jotono kos kwrwi khe. Tabuk hinkhe thanglai tonglaikha do iko, hwnkhe husband bai no ma thango, tamoni hinkhe kisa hakchal bwla himwi rok bo thangtokya, hinkhe scooty rok tongkha hinkhe to ang saichung bo thangma kamo scooty rok bo kwrwi bwla, hinkhe abo khe iko bono twlangwi ma thango ta logi bo. Nobar sip sip wngwi aram nangsukha. Watwi wagunai nokha kosom wng tongo ta, hwnkhe nobar sip sip aswk to somya kho, hwnkhe haiphano kisa kisa somoi tongo ta, hwnkhe yang nobar khe belai sip sip ekdom tong tong tongkha. Eri khe se ada rio na, twi aro kha. Sokya do bung aro nahari sogwi ma se bungni oro poultry farm khai ta borok ekdom kwbangma bo hwnkhe o je ang kamnangwi phaimani pi kwlai ta bo hwnkhe ko poultry farm wngwi tongo ta rohoi tongo hwnkhe bo aro bising tongo hwnkhe bongni poultry farm. Kisa naitongkha ta ang aswk nugwi hai twi rima rok do hwnkhe ko bwrwi khe ada riya ang borok tabuk nai tongo ta. Dakti phat phat thangnani hinwi wansugwi tongmani do watwi rok rwano hinwi abo se bini kam se pailiya hwnkhe ba asugwi naisingwi ma tongkha ta paikhe hinwi. Iko asugwi naising tongtwtwi anaros kisa chai sidi hinwi riri phaio hwnkhe ba, hwnkhe abono chai sigrana kho ta chabai naising twtwi. Tabuk khe o jaga nongkhorkha do hwnkhe tabuk tei kaisa jaga thang tongo ta, hwnkhe iko kuai bo chajak do, kuai bo chaithani chaithani nogo hapmani hino hwnkhe ba kisa chai phaikha ta, hwnkhe chato chajaya aswk. Nahadi obo hwnkhe lama hamya yango hwnkhe ani husband kisa phano phaimung je to lama o bini bike kaisa yang twi phaino bike puncture wngo hinwi tini khe yang twi yang twi twi phaijakha nokha bo ekdom kosom wngsukwi pura andar wng tongkha o jaga o yang bo twi digino bolong hwnkhe bike o yango bo rubber tongo hwnkhe rubber bagan tei bo andar wng tongkha ta. Bini parani lama no do obo ani husband ni parani lama, hwnkhe bongni para o no thang tongo ta ani husband ni para o, hwnkhe kam hwnkhe to buino aro nango ta parani borok rok bai. O, Abo mota wng laikha. Sokpaikha tabuk hinkhe para o do iko. Nokha somsoka, nokha somsoka, andar wngsukha tabuk hinkhe. Ah jaga o je kam nangwi phaima jaga o thang phaikha do, tabuk hinkhe nogo kisa tei habwi thangsinai. Iko obo hinkhe thaipung kumun se khakrongo, obo kwtwi jat thaipung do, phatwi jat hinta thaipung bo mo. Bo mo wakta khoroksa. Ani buprang songrokni nogo. Hinkhe borok khe bihik bwsai nogo kwrwi muya phaina thangwi bo do, chwng hinkhe borok nogo kwrwi sini thaipung rok khaklai, thaipung bwchlwi rok cherwi twlang laina hinwi nok lok toklai tonglaio ta, nogo borok kwrwi phano. Borok bwchlwi na hao ni na. Rak rak no la. Oi hai le. Cha de, thom le chani de. Kosok hai. Mo bwtwi twlang nang bwlasa. Ga. Kota ma aro bo khibi se. Khibjak tin than tho. Le da aro klik da. Oh, man male abas ti me di bang bego. Kha, kri kha, kol kol tham. Nok malik kwrwi sani, nok lutoklai iko, paper rok lutoklai, hei thaipung bwchlwi rok sui twlang bagwi. Tabuk hinkhe suna nali kwlai do, suya kwnwi twlang lai sini hinkhe, nok malik rok nogo se kwrwi hinkhe ba. Iko naha de, kheto twi naithotok wng tongkha. Albaimani khorang rok putru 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 mwchangwi tongkha ta jorano. Nogo kiphilwi tonglaikha do tabuk hinkhe chwng. Tabuk hinkhe phaima lama twi thaliya, onya jaga twi thangsinai khe chini yang lama twi, asol chini lama twi khe chwng laisuma lama twi. Obo hinkhe school mat bongni bo, school mat gana no bongni para bo do, hinkhe ani para bo school mat gana no hinkhe chwng yang twi pher thangsinai khe tabuk hinkhe. O cherai rok khe tamo wngna naha nai belai hi. Chwng no borok khe swlap langno chwng belai bike bai borok belai himwi abo se nai sida khachik lai sida tongthok jak lai borok hai dol dol bwla sida aram nangjak lai phailai hai khachik lai. Dolok tabuk khe nok sokpui ko mairok boksai rikha do. Ekdom sok sok khlai tongkha yango. Twi tei kisa khongna rwnani hinwi naimani nogo, hinkhe twi da thak thaka hinwi ang nani nai tongo ta. Twi thakya hwnkhe khongna rwnai tongo. Iko dolok ang thangphuru tangwi mai songya ba, oboni bagwi se mai songya do. Ang thangkha hinkhe ayang nokni sejana bwlai kholwi mai bokhorogo ri chana hinwi. Hinkhe abono tabuk rina nai tongo, taboni bagwi se ang thangphuru mai song kwlangya. Ayang phaikha hinkhe obo haikhe chana bagwi ta. Hinkhe tabuk hinkhe iko obo haikhe chana nai tongo ta, ang mai bokhorogo rina bagwi somrok sapulwi tong tongo ta hi. Sejana bwlaino hinkhe ang obo haikhe chakhai thokjago do, hinkhe aboni bagwino ang tini khe obo haikhe chana bagwi tukha ta. Hinkhe chini oro hinkhe sejana buphang rok bwswk banchiya, oboni bagwino obo haikhe ma chaya ta, hinkhe waisa waisa iko mankha hinkhe chana bagwi tei phiyokya ta. Watwi bakha dolok tabuk le balting twi aswk rijak no kho. Manwi sudrok rok phano wngkha twi. Kol derajak no sakolo kotor current rok tei twi phai glak. Sari kaham dolok watwi bamung bamang pura. Wasuka ang thumang thumang ses. Aswk wngkha mane ang twi borok bai sun thuje thuba hwnkhe tongthoya ang nukno. Tini hwnkhe borok sai tongthogo thumang thumang. Watwi wasuka hwnkhe 1 ghonta pura 1.5 ghonta rok thukuna. Tabuk hwnkhe thumang bwchaui manwi rok sok phai tongthogo chajaknai manwi bo nogo mungsa phano kwrwi kho. Hwnkhe nogo phunukmui mui tongo muikhwchwk baja. Hwnkhe mas nogo ta mui naina hinwi phai tongo ta ang kisa mai masa sinai tini khe. Thumang bwchakha hwnkhe je mane athir pathir jesuk phano ta ok thwi ta katok kuti. Bong nogo bo mui tongo. Elaksa bai alu bhaja do, hwnkhe tuliya khe tei tong sobo mahasrok rw maisa nai hino sada majra mai khe rok tongo bong nogo bo. Iko biskut tin silak khe twi thwi. Tongthok yang thaka belai watwi bawi. Wak godi bini adas masaliya. Watwi masa, watwi masa jak mo hwnwi selwi ada udu si je bini la tongo tam sa sanya bla ba. Chwng songma khe polaimani sai male. Current kwrwi, phone battery bo paijak nang tongkha. Battery bo bisi tikiya hwnkhe. Obono video tei horo khaimano khaimano sai maliya. Kisa kisa pini pini ma tongo ta. Obo nokha kosom. Video tei khaimya kha vlog tini bai hojora tini sinai. Khaima kha hwnkhe current rok phai jodi khaima kha hwnkhe ba khaini kisa. Sanja kaham dolok, tabuk hwnkhe chwng horni mui songna bagwi ready khailai tonglaio, eko husband hwnkhe khakulo sirik tongo do, khakulo kangura tei thaiphung bwchlwi khe mui borok chana hinwi chwng nalai tonglaio ta, bo hwnkhe eko khakulo mwkhwtwng swnamwi ri tongo ta ano. Ang thaiphung bwchlwi khuk tongma hwnba ta, to nasik ma tongo. Kita mano khainai sa ang. Abo nukya. Ha? Dari nama ya? Khani ma khala. Sakata. Lapung khuka. Sin bai khe tang rohor chukun phano. Sab doga beruk kene. Ang doga beruk tongkha. Duan de. Hai, aswk dini mana bagwi se tong, hwnkhe ba mankhe tong hwnjai tong ba. Tangro le kwrak kwrak na kwran chao. Tolwi khe tungle tungle thok yang jo, ukhla se chaya. Lubia rok bel sor thai thok jago. Tin por ni sini kena. Oh, current rok phailiya, tei tini thajing kisa tei phaikhe phaikhe bwla current philiksa. Aswk no rikha wngma bwle. Aswk rikha wngma bwla. O kwchak no se khaya, nwng abo no se khayo. Abo phatwi khano kwchak. Kaitham, kainwi rikha ni ribo kheno phungsa suan ta bachar kheno. Dele dele no bagano help khai do, sari khe manwi rok songna brum brum no ta, nogo tongkha hinkhe bono kwrwi sini ang manwi rok songkha hinkhe simi se bagano khai riya. Nogo tong brum brum bagano khai rio hinkhe thaibung bwchwlwi khe bagano rai rikha hinkhe ang tabuk khugwi yakanwi mui boksa se naikha do, hinkhe ani vlog tini bagwi aswk jora twi toni sinai. Jotono no hor kaham.